Ja byłem papą, a ty nie wiedziałeś jeszcze, co to jest. Ojcze, tylko bez takich tutaj synów. Także mówię, weź sobie jakieś dwa kijeczki, najlepiej takie kijki, wiesz, 15-centymetrowe, wstać sobie już w paszczę, żeby od razu, bo od razu otwór ci się powiększy i my ci hurtem tam wjedziemy. Wsiadę w paszczę i ci na szczetową mapę. No chyba tam i dwóch jest. Poczekaj no, Boguś. Ale ci co już nabrałeś? No jest trzech. Na trzech od razu przyjmujesz trzech? Nie no, dwóch, ja i mój brzuch. Dwóch, ojej, nie chcę się zdzierżyć. Mów wyraźnie, bo ci śledziami zmordujecie. To jest dwóch Radek. Poczekaj, Aniu. Pewnie, że jest to dwóch. Wszakże, wazelinę masz w domu, synu? Ja nie mam. Ale ja mam. Bardzo ty mnie na wydatki jeszcze narażasz, po aptekach będę musiał jeździć. Ale ja mam. No to dobrze, będziemy cię pakować, no. Będzie ci już szło, jak cię wazeliną obłożę. Pożyczysz mi? A wójce! Na sucho, po złości, kurwa. Pożyczę mu, pożyczę. Ale od której do której ty? Kujesz? Kolego, o której będziesz? Ja to wiesz, jadę kiedy chcę. Po prostu wiesz, nigdy od chuja nie przynoszę, nie przyjmuję zaprosin. No bo to, żeby od chuja przyjmować zaprosin. Ale jak mam chęć takiego chuja wykotłować jak ty, to sobie jadę i wiesz, i sobie używam do woli. Także muszę ci powiedzieć, że to musisz poczekać, nie wiadomo kiedy cię załaduję. Dzisiejszej nocy będziesz musiał na wschodni pojechać. Poczekaj, Boguś, poczekaj. Powtórz, bo słabo cię słyszałem. Biedaku ty. Sieroto. Powtórz, bo słabo cię słyszę. Sieroto bez matki ojca. No widzisz, współczujesz mi, dlatego tak rucham takich jak ty, bo jestem bez ojca i matki. Ojciec, wychowawca w klasie ruchał. Powtórz jeszcze słowo ci. Powiedzisz, że go nie ma, nie słychać. To już jest spakowany ruch. O! Ja nie mogę mać. O, rozbora. Ruchania nie będzie. Będzie, będzie. Będzie, chuju, będzie. Gdyby to ostatnie. Będzie dupa bolała, oj, będzie. Kartofle pogubisz, kurwa, jak złoto. Ciebie nikt nie będzie pytał o zdanie. Ja też mi nikt nie będzie pytał o zdanie, ponieważ ja sam robię to, co uważam, a nie muszę nikogo pytać, kurwa. To im naginaj, nagniesz żopę, a jesteś młody, różowiutki, kurwa. Nagnij, kurwa, i tyle to. Kartofle pogubisz, żopa ci pęknie. I nie mów, że obiecam ci cała tarki, kurwa. Ja poproszę swojego psa, on cię nagwintuje. Jezorem, tak no. W sumie tylko tyle poprać, tylko tyle możesz, no. Bezpłciowa, kurwino. Ważek, ważek. Mój azor cię tak nagwintuje, że będziesz miał złoty gwint. Otóż, kurwa. Jak tam z Wilgocią stoisz? Chujowo. To smaruj dupę, kurwa, byś używany. Czy chciałeś bez padliny? Nie no, to popalimy no, na sucho, kurwa. Ja tylko wolę takich jak ty na sucho. Na sucho, kurwa, żeby bardziej bolało. Nawet mój azor jak żyre to nie szczeka. Dusiu. Dobra. Agnieszka. Panieś mądra kwadratowy. Słanka i namierzute. Co? Gówno. To jest nierówno. Zajmę tylko żadnym mlekiem, kurwa. Włączaj namierzacze, włączaj. Dziobak, dziobak, wystaw antenę, to ci oko przy... No. I tak dalej. Nie możesz się nadziać na moją antenę najwyżej. Boguś! Nie, no to ja cię tak stuknę, kurde. Andrzejle! A kurde, to... A ścigałki wyjdą na wierzch, kurde. Nie popukuj po mnie, już ci intelektu brakuje. Dobra. Gadamy. A nie, ty już nie pogadasz. Że co dzisiaj to twoje, jutro już nie będziesz gadał. Kiedy ostatni raz cienko śpiewałaś? Chyba ostatni raz to 9 miesięcy trwało. Ty głupi! Zamknij tą dupę, kurwa! Zamknij dupę, bo się
pomyliły. No bo by tu język, kurwa, że wyjdź dupę i włóż tam to, co powinieneś tam sobie włożyć, no bo widzę, że już bredzisz chuju. Nie wiem, czy ci gówno, czy sperma do głowy uderza, bo widzę, że ci kocie podniecają takie rozmowy. Idź stąd, chuju głupi, idź stąd, zwin się stąd, kurwa. Ratuj dupę, póki jeszcze możesz, kurwa, to jeżdżę. Oj, tęsknię za nim, żeby on cię tak zapakował. Andrzej ma jeszcze dłuższego ostatka. Jemu daję pierwszeństwo. No, widziałeś, Andrzej? Kurna, to ty go za dobrze zapakowałeś i widzisz, do czego doprowadziłeś? Bo Andrzej powinien mnie po nogach całować, że mu pozwoliłem. Andrzej, ty koledze, coś ty robił, że go tak, wiesz, że on taki zadowolony. No nie wiem, no. Słuchaj, no chciałem się z nim umówić, obiecałem mu szeroki wachlarz pieszot, ale widzisz, no, on jest sadomaso, on, wiesz, on boi się bliższych kontaktów, wiesz, z człowiekiem. Unika, wiesz, no. No be, no be, no tak. Wiem, że be. Sobie marzy to draństwo, tak za to wyłazi. Nie wiem, dwa tygodnie nóg nie myłem ostatnio, może dlatego. Sprzyda się nie myty. Lubi, no. Kojko, sprzyda się nie myty. Wylizesz, kurwa, w mordę jebany wylizesz. Chyba na Białołęce się tak nauczyłeś nie myć. Proszę, żebyś wiedział, bo akurat tam nie było warunków, raz w tygodniu tylko. I takiego kurwa jak ty hodowałem pod łóżkiem. Pod łóżkiem go hodowałem po to, żeby mnie lizał w wolnych chwilach, no. Znowu zaczynasz się jąkać. Wiem. Zaczynam się jąkać. Mnie wkurwiasz. Zobaczysz, jak ty się zaczniesz jąkać. Oj, będziesz się jąkał pięknie. Nie żartuj. Nie żartuj, Andrzej. Nie słyszę cię, chuju. Coś cię nie słyszę. No, Andrzeju, nie żartuj, jak możesz. Rozkręć się, ty w mordę jebany, bo cię nie słyszę.